Hi kids! This week we will learn wild animals. Like last week, we will learn the vocabulary and then you can draw your favorite animal and your families also. Boas tardes, nenos e nenas. Esta semana imos aprender os animais salvaxes. A semana pasada dimos os animais domésticos ou de compañía. Esta semana imos dar os animais salvaxes. Como a semana anterior, unha vez que aprendamos o vocabulario neste vídeo, podedes elixir o vosso animal favorito e debuxalo, e preguntarlle ás vosas familias cales son os seus animais favoritos e debuxarlos co nome debaixo para que todos xuntos poidamos aprender inglés. Dito isto, vamos comezar cos animais salvaxes. Wild animals. Temos en pantalla un león e un elefante. Vale, león será lion. Lion. Repeat, lion. Very good. Elefante, en inglés será moi parecido, que será elephant. Elephant. Repeat, elephant. Lion. Elephant. Very good. Lion. Elephant. Os leóns, como todas e todos sabemos, son animais moi maxestuosos, son os reis da selva. Entón, maxestuoso será majestic. Majestic. Lion. Majestic. Very good. Lion. Majestic. The lion is majestic. O león é majestuoso. The lion is majestic. Very good. Os elefantes son uns dos animais máis grandes, enormes que coñecemos. Entón, elephant is huge. Enorme. Huge. Huge. Enorme. Huge. Repeat, please. Elephant. Huge. Huge. Very good. Lion. Elephant. Majestic. Huge. The lion is majestic. Very good. The lion is majestic. Elephant. The elephant is huge. Very good. En pantalla agora temos outros dous animais salvaxes que serán a xirafa e un mono, vale? Xirafa é moi similar ao español e ao galego, será giraffe. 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 Repeat, please. Giraffe. Giraffe. Very good. Mono será monkey. Monkey. Very good. Monkey. Repeat. Giraffe and monkey. Giraffe. Monkey. As xirafas, como todos sabemos, teñen un pescozo moi largo, polo que son moi altas. Tall. Alta, tall. Giraffe, tall. The giraffe is tall. Very good. Giraffe, tall. Monkey. Os monkey, monos, son moi áxiles. Trepan polos árboles sen caer casi nunca. Entón, monkey, agile. Agile. Monkey is agile. Very good. Giraffe, monkey, tall, agile. Giraffe is tall. Monkey is agile. Giraffe and monkey. Giraffe and monkey. The giraffe is tall. Monkey is agile. Very good. Outros dous animais que poden darnos un pouquiño de medo serán o cocodrilo e o gorila. Vale. O cocodrilo, en inglés, será crocodile. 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 Repeat, please. Crocodile. Crocodile. Very good. E gorila, en inglés, escríbese igual que en español e en galego.
será gorilla, gorilla. Yeah? Gorilla. Repeat, please. Gorilla. Gorilla. Very good. Crocodile and gorilla. Crocodile. Repeat. Crocodile. Gorilla. Gorilla. Yeah. Unha das características dos cocodrilos son que son choróns. Sempre escoitamos a expresión lágrimas de cocodrilo. Chorón, en inglés, será weeping. Weeping. Yeah? Weeping. Repeat, please. Weeping. Weeping. Chorón. Weeping. Very good. Crocodile. Weeping. Weeping. Crocodile. Repeat. Crocodile. Repeat. Weeping. Weeping. Yeah? The crocodile is weeping. The crocodile is weeping. Repeat. The crocodile is weeping. Very good. Gorilla. Os gorilas, como ben sabemos, son moi fortes. Então, gorilla. Repeat. Gorilla. Strong. Forte. Strong. Strong. Gorilla. Strong. The gorilla is strong. O gorila é forte. The gorilla is strong. Strong. Repeat again. Crocodile, gorilla. Crocodile, gorilla. Chorão, weapon. Weapon. Forte, strong. Strong. Crocodile, weapon. The crocodile is weapon. O cocodrilo é chorão. The crocodile is weapon. Very good. Gorilla. Gorilla. Strong. The gorilla is strong. The gorilla is strong. Yeah? Os gorilas são fortes. Very good. Aqui temos outros dois animais salvajes, que serán a cebra, moi característica polas súas rayas, e o tigre, que tamén é típico da selva. Cebra, en inglés, será zebra. Zebra. Yeah? Repeat, please. Zebra. Zebra. Very good. Zebra. E tigre será tiger. Tiger. Yeah, very good. Tiger. Tiger. Repeat. Zebra and tiger. Zebra and tiger. Tiger and zebra. Very good. As cebras, como sabemos, teñen rayas blancas e negras, polo que diremos que son coloridas. Colorful. Colorful. Yeah? Colorful. The zebra is colorful. A cebra é colorida. The zebra is colorful. Repeat, please. The zebra is colorful. Very good. E os tigres teñen como característica ser moi silenciosos. Non fan nada de ruído. Entón, sabemos que tiger is noiseless. Noiseless. Non fan ruído. Noiseless. Yeah? The tiger is noiseless. É silencioso. Non fai ruído. Noiseless. Yeah? Entón, zebra. Repeat, please. Zebra. And tiger. Tiger. Tigre. Very good. Colorida. Colorful. Colorful. Yeah? Colorful. Silencioso. Noiseless. Noiseless. Então, the zebra is colorful. The zebra is colorful. And tiger. The tiger is noiseless. The tiger is noiseless. Repeat, please. The zebra is colorful. The zebra is colorful. The tiger is noiseless. The tiger is noiseless. Very good. Outros dous animales típicos das selvas salvaxes serán os osos e os lobos. Oso, en inglés, será bear. Bear. ¿Vale? Bear. Bear. Oso, bear. Bear. Lobo será
wolf, wolf, yeah? Bear and wolf, bear, wolf. Repeat, please. Bear, wolf, bear, wolf. Yeah, very good. Os osos son moi amorosos, a todos nos gustan os osos de peluche. Então, amoroso, como demos a semana pasada, está lovely, lovely. The bear is lovely. Yeah? The bear is lovely. O oso é amoroso. The bear is lovely. Yeah. Se falamos dos dous osos, será bears are lovely. Os osos são amorosos. Bears are lovely. Yeah? Repeat, please. Bears are lovely. Very good. Lobos. Os lobos caracterizan-se por ser feroces. Feroces, ¿vale? Lobo, wolf. Feroz, fierce, fierce. Yeah? Fierce. Lobo, wolf, fierce, fierce. The wolf is fierce. O lobo é feroz. The wolf is fierce. Excuse. The wolf is fierce. Yeah? Bear, wolf, lovely and fierce. The bear is lovely. Repeat, please. The bear is lovely. O oso é amoroso. Lobo, wolf. The wolf is fierce. Fierce. Yes? Very good. Agora vamos repasar todos os animais que vimos. Espero que vos acordedes de todos os nomes. En primeiro lugar temos un león. A lion. Lion. Yeah? Majestic. Lion. Ao lado do leão temos elephant. Elephant. Yeah? Lion and elephant. Very good. Lion, elephant. Debaixo do leão, lion, temos a girafa. Giraffe. Giraffe. Lion, elephant and giraffe. Very good. Giraffe, elephant and lion. Very good. Ao final, debaixo do elefante, de elephant, temos um mono. Quem se acorda de como se dizia mono? Yes, monkey. Então, monkey, mono, monkey. Lion, elephant, giraffe and monkey. Repeat, please. Lion, elephant, giraffe and monkey. Very good. Monkey, giraffe, elephant and lion. Very good. Os outros animais que tínhamos seriam o cocodrilo, o gorila, a zebra e o tigre. Very good. Cocodrilo, recordades como se dizia cocodrilo? Que era gripen, llorón. O cocodrilo será crocodile. Crocodile. Yeah, repeat, crocodile. Very good. Ao lado do crocodile temos o gorilla. Gorilla. Gorilla, vale? Gorilla. Crocodile and gorilla. Crocodile, gorilla. Very good. Debaixo do crocodile temos uma zebra. Zebra. Yeah? Zebra. Crocodile, gorilla and zebra. Repeat, please. Crocodile, gorilla and zebra. Very good. Ao lado da zebra, temos um tiger. Tigre, tiger. Yeah. Crocodile, gorilla, zebra and tiger. Yeah? Repeat. Crocodile, gorilla, zebra and tiger. Very good. Tiger, zebra, gorilla and crocodile. Very good. Para rematar, temos os osos, que são amorosos, lovely, o lobo, ¿vale?
Entón, oso, recordamos que era bear, ¿vale? Bear. Lobo sería wolf, bear and wolf. Bear, wolf. Repeat, please. Bear, wolf. Very good. Bear and wolf. Thank you for your presentation. Moitas grazas pola vosa atención. Vémonos a semana que ven con outro vídeo super divertido. Thank you.